Wal wal ta̱a̱ kɛ nyin kä ti latdä because tëk lat kɛ ni jɛ kɛn i̱ diaal thilɛ ram mi la mi nyuur jɛn mi mi̱th kɛ nyuur dhɔr kumɛ thilɛ jɛ lɛ na kɛ na busy ni back home too. Lat kɛ family kä. So ɛn cä ben raar ɛn walɛ. Mëë dan cä wä kä Africa. Mëë cä wä kä Africa ɛ jɛn bi̱i̱ mɛ jäl kɛ bi̱i̱ mɛni. Ɛ jɛn bi̱i̱ ɛ wä kɛ kä Africa bärɛ nyɔk ni mi cuɔ̱ŋ rɔ bi̱i̱ ɛn a guic ɛ gɔaa kɛ jɛ. Mëë wä kä Africa ci nɛy ti ŋuan cikɛ lɔ ruac jɔɔdɔ. Then cä lat in ta̱a̱ dit an ɛ cä ruac thi̱n jɔɔdɛ. Ɛ then thiaŋ ci Nyabuɔy cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Thiaŋ kä jɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk cɛ ruac kä duŋ Nyakim jakä mäth bat. Kanɛ go̱r bä loc then thiaŋ cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Cɛ wä kui̱th. Ɛn na I was wondering kɛ Nyabuɔy kɛ ɣöö nɛnɛ raan mi thil jɛn cie mani kiɛ jɛn mental in te wi̱i̱dɛ ci wi̱i̱dɛ lɛl ɔ la mi jiääk and I don't have any idea about it. Because yɔ̱ŋ ca luäŋ. Message dämɛn kula warning dɛ a very short message alɔŋ cɛn bi jɛny kɛ live video. Kɛ ɣöö thilɛ tam tam ŋot dɛ thaar wä kä nɛy. Tëëkɛ mi ba la̱t gɔlä payɛ ben ɛn ta̱a̱. Mɛn kualɛ la̱r cie mani yɔ̱ŋ. Kä cie mani jiök kä jiök mi cɛ yɔ̱ŋ. La cie mani diaal la ka kɛkɛ. Kɛn ram mi ci nyuuth wath mi ci wä thok wath ci nyuuth thi̱n ba i̱ kuɛth nɛy diaal. La pek diaal la kä ŋa̱c ci nyuuth wath kä ŋa̱c ci nyuuth wath la ji̱ a kuɛth kɛ thok language mɔ cɛn go̱r ba lat ɛlɔ̱ŋ. Anyway bä ben kɛ Saturday maybe Sunday ki anytime bä ben mi wayɛ guic bä Saturday nanɛ then maybe bä ben dɛr mɛ. Because Nyabuɔy ɛn cä ben cä tukda kɔn jɛ cä bä lat thilɛ nɛy ki̱th kɔn jɛ mi la a kuäthä kɛ jɛ. Kieth ɛmɛ danɛ jɛ ni ɛ kieth Nyan Ciew Nyan Dɔc. Ci nɛy gɔw kɔn Nyan Ciew Nyan Dɔc kɛ gua̱a̱th mɛ cä wä kä Africa ci kɛn lɔ lat bi̱i̱n ti jäl kɛ ŋä ci raan dee wä kut cuaadɛ kɛ bi̱i̱n ti jiäk. By the way ɛn ci ciöw kä kä bi̱i̱n ti ti ka̱n ɛ ŋa̱c dee raan kɛ kɔk. Cäŋɛ jɛn Nyabuɔy in kula ruac ni muɔ̱th ka̱n ɛ ŋa̱c dee kɛ luäŋ mi kɔk kɛ bi̱i̱n ti. Okay. And then te jɔkdiɛn kɛ jacket bä bä nööŋ. Ca ba̱ny kä Africa bi̱i̱ mɛ ka̱n nööŋ kä Africa kɛ ca ŋa̱c ka̱n a ba̱ny piny ca ŋa̱c ti kɛ ruac ti thi̱n. Kɛ ɣän ci duundä ca ŋuthɛ. Mi ca go̱rɛ bä ruac kä duɔ̱ɔ̱r ca ŋuthɛ. Okay. Bi̱i̱ mɛ ɛ tɛm ɛ mi tɛm kɛ ni jɛ ɛn bi̱i̱ mɛ. Mɛ dee ruac kɛ nueeri tin te wi̱diɛn tin ŋäc raan ɛ la piny cieŋ bi̱i̱ mɛ tëëdi. Wakä jɛ la tɛm kä Africa tɛm mɛn jɛ kɛ yio̱w ti ŋuan. Cɛ naŋ yio̱w bi̱i̱ mɛ. Ai mal gɔaa ya yɛn diaal cɛ ilar mal anyway cɛ ilar mal. So lɔcdä di̱t ko mɛn bä lat jɛ nɛ. Ci Nyabuɔy lar bi̱i̱n ti wä kɛ nyaarɛ kä Africa nyɔk gathin bi̱i̱n ti wä kɛ jɛ kɛ bi̱i̱n tɔ̱ɔ̱cä. Reality kɛ bi̱i̱n i̱ puc bi lɛ ben ben mɛ la bi̱i̱ tɔ̱ɔ̱cä nɛ mɛ daa bi̱i̱ tɔ̱ɔ̱cä nɛ ji̱. Ma thiec di jɛ nɛ kuël wä kɛ cie mani Nyabuɔy cie mani yuɔ̱ŋ. Ɛn ram mi ŋäcɛ la wan Nyabuɔy. This time around. This time around ɛn ram mi ŋäcɛ. Name them nyɛ wec dɔ̱ma̱a̱ ni cia bi kään. To be honest kɛ yɔ̱ŋ cia dee pa̱r enough. Ɛn ram mi la wan Nyabuɔy ta̱a̱ go̱o̱rä wan ikɛ cä wat da̱ŋ rɛw cä nyi̱t da̱ŋ rɛw cä kɛ jek kɛ wat kɛ ti thuɔ̱ɔ̱k kɛ ɣöö la wan in ti kɔ̱kiɛn la ka nööŋɛ. But a dee diɛn wä kueth bɛ nɛy diaal bɛ kɛ wä marriage ci mani kɛn diaal bɛ kɛ wä marriage. So this time ka̱n a go̱o̱r bä deal kɛ Nyabuɔy alone, social media go̱o̱r jɛ bä mess around. Around all the family of Nyabuɔy bikɛ ben kä social media. Puɔ̱nydä ɛn nyɔk ci mani Nyabuɔy bikɛ ben kä social media. This time bikɛ te nhial kɛn diaal. Kɛ ɣöö ɛn cä biɛt cä Nyabuɔy cä bä loc mëëdan cä bä raar cä biɛt ca lueek ni diaal ci ko̱li cikɛ riɛɛr mäni ci mani Nyabuɔy cä ruac kɛ ci kɛn yɔ̱t kä. Ci kɛn jiök bi ni ruac kɛ Nyabuɔy. Then cä biɛt kɛ ɣöö raan mi ɛ ji̱n ram mi family kɛ jɛ kɛ ɣöö Nyabuɔy raan cieŋ waw kɛ gua̱n gat kɛl. Then I have to respect you. Luɔth ɛ family dɛ ɛn Nyabuɔy. Dee pek puɔ̱ny Nyabuɔy kɛ ɣöö cikɛ ni diaal kɛ thi̱n ci yɔ̱ŋ kä social media raan mi ca yɔ̱ŋ. Ɛ nyin kɛ ti cɛ nueet somewhere cɛ yɔ̱ŋ. Ɛn mëëdan ti riet mi cä kɔn lat mëë thar kä yɛ 2023 ca lar ji̱n ɛ mi ci guic ci riet wi̱i̱du lɔ̱ŋä. Lɛ wär nyin dueelu. Bi jiɔm bi jäk kɛ wä wi̱cdan ɛmɛ mi ci mi ki̱n wä raar ɛ riili. Bi jiɔm bi lɛ bi jiɔm ji̱ di̱t bɛ bä raar bi jiɔm jiɛk ɛmɛ bɛ wä raar cä lar walɛ raan ni wär nyin duël a lɛpɛ mi ci wi̱du riil. Cu wi̱du bi bɛ kec raan bi jäŋ raan bi ben kueth without reason mi ci yɛn lat yɛn jɛ. Nɔnɔ cɛ ji̱ bi luäk. Family Nyabuɔy kɛɛliw. This is a warning kä yɛn diaal kä information to inform you that this time around thilɛ ram mi doth jɔ̱ɔ̱r kä yɛ. Ma thiec dɔ̱diɛn wëë kɛn ram mi lɛ Nyabuɔy ruac kä ciötdɛ kuäthä naathin. Nyabuɔy ɛn nɔ min lätdɛ. Go̱r ɣöö ɛn ram mi cɛ wä kä ciötdɛ dee wä kuëth thi̱n ɛn how. And then bä ben ruac kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä ciötkiɛn bä kɛ bä mention bä na ben mention without reason. Ciɛn a go̱r this time. Kä ɛn bä ci ŋä ram mi kɔt kɔt ɛn ma ta̱a̱ kä media ciɛ ran kɔt. Nya buɔy cɛ lat inyɔ kä cɛ na ni riɛk kɛ gat wi̱c kaŋ la lo̱k ni ram mi cɛ nɛn bɛ wä ya̱c na kä media jɛn tëë thi̱n. Tëë thi̱n kɛ ti lua̱k kɛ cäŋ rial tɔ̱ jɛn cɛ go̱r luäk puɔ̱nydɛ la jɛn. Nya buɔy go̱r ni luäk. Okay. Go̱r ni luäk kɛ jɛn kula nyir kä jɛ kä jɛ lɛth kä jɛ ko jɛn cɛ jiɛn kä Norway cɛ rɔ wä thiam gua̱a̱mi cäŋ ni duel kä nɛni jɛ kä thilɛ warɛgakni mi ti. Ba dɛl bi nyin kut in kɔn in kul rut ala ji̱ rɛy duëël lut tin bi tin jek i̱ bɛc bikɛ rut ala ji̱n bɛ wä go̱r bɛ kɛ rut kɛ nɛy diaal kɛɛl bɛ nɛy diaal wä kueth yio̱m in yɔ̱ɔ̱ŋ jɛ. Nya buɔy la na jiök ɛn ŋak ɛ lär, ŋak ɛ lär. A riel kɔn liŋ kɔn ɛ wäär i̱ cual i̱ rier. Mi wi̱i̱ wec mi dɔ̱diɛn kä bi wä tekɛ cɔw thi̱n kɛ pɛth ɛ kän wun i̱ tëëdi. Ku la lɛ ŋu? Ji̱ lär kiɛ ci ji̱ lär? Mi wi̱i̱ tekɛ cɔw rɛw at the same time. Ɛ ji̱ lär kiɛ ci ji̱ lär? Gaa-jiök cikɛ na ŋɔ̱ŋ ɛn mëë cä bɛ raar kɛ duŋ Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r ka̱n a lar Gaa-jaak pekɛ puɔ̱ny Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r because ɛn nɛ kɛn Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r kɛn ɛ mat kɛ Gaa-jaak diaal. Why wa Gaa-jaak diaal wa kɛ drag in ko ɛn ci ɛn yɔ̱ŋ cien Gaa-jaak diaal cien kɛ dee drag in kä cien Gaa-jiök diaal mi tëëkɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r lar kä Gaa-jiök cien ɛ dee drag in because that Gaa-jiök cɛ tekä mi naan ɛ latkɛ. That Gaa-jaak cɛ tekä mi naan ɛ latkɛ. Ɛ riɛk ram mi daan in ciɛ wä go̱ri bɛ meth ɛmɔ bɛ wä nööŋ naath kä community. And then dee community bɔn cä bɛ raar mi ci nyan ciɛ nyan dɔc cɛ nɛy diaal cɛ kɔ lɛl Gaa-jaak diaal cä bɛ raar. Cä bɛ raar ɛ ci ruac mi gɔaa ci Gaa-guaŋ diaal cikɛ dee ben cɔl. And Gaa-jaak too because it has nothing to do with Gaa-jaak, with all Gaa-jaak. Ram kɛl kä ruaadɛ. Ɛn company mi ku kɔn la ruac jɔɔdɛ bɔn tɛmɛ ɛ duŋ Gaa-jiök ca ben päl ca ben ca ji̱ kɛ ben woc jɔɔdɛ ca ben lar ɛ duŋ Gaa-jaak ɛ Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r kä te Gaa-jiök thi̱n. Yes, company ɛ company nɛɛni tɔ̱tɔ̱. Ti te kä Alaska. But thilɛ mi go̱o̱r kɛ thi̱n bakɛ bɛ mention ciötkiɛn bakɛ bɛ mention gua̱a̱mɛ. Piny na kɛ Gatwec i̱ ca wuam, Gatwec ca wuam kä Gatwec ɛ gat mi tɔt bä. True. Ci kɔn diaal a lar wee Gatwec ɛ gat mi tɔt ba dhil pälikä. Ɛ cäŋ tëëkɛ mi ci dui̱r ba dhil pälikä. Ɛn ba ben challenge ni Gatwec. Dho̱o̱ cä Gatwec nööŋ kä media. Gatwec mëë bek kä media ciën mëë nööŋ kä media. Ci Nyabuay lar nööŋ ɣän kä media Gatwec. Gatwec cin a nööŋ kä media kä tëë kä media ni wän. Mëë bi ni bi mat kɔn a Gatwec kɛnɛ kuey. Ɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ cä kuey ben jek kɛ jɔkdɛ go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy kuey bi nɛy ben support. Ji̱n Nyabuay kuey nan a disable mi cä ri kɛ ji̱. Kɛ ta̱a̱n ku wä through kɛ jɛ kä England. Then mi ci Nuääri cɛ ji̱ kä dee ji̱ luäk bä thilɛ ruɔ̱n dee bä raan iŋu luäk yɛn Nyabuay. Ɣän luäk ni dho̱l Gaa-jaak. Ɣän luäk ni dho̱l ci man gatdä. Ɣän luäk ni dho̱l ci nɛrdä. Ɣän luäk ni dämaar kɛ Nuääri. Thilɛ wec mi dee la nɛy diaal nööŋ ɛ ba kä bi luäk kɛ tetdɛ. Nɔmɔ bä cärɛ kɛ jealous, but jealous yɔ̱ɔ̱ŋä ca jɛ mal ŋa̱c kɛ mi ji̱n yɔ̱ɔ̱ŋ ca jealous ni ca ya ŋa̱c kɛ nɛnɛ i̱ ji̱n tini ji̱n kɛ jealous. Ma dɔ̱ kɔn ɛn kui̱c ŋä rɛy tekädä kä kuecä ji̱. Ɛn bä dualä kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɔn kuëth kɛ ɣöö ɛn kuecä ri̱th ɛn ɛn gak kɛ kɔn ɛn kɔn ji̱. Kɛ ɣöö raan gɔaa ni ɣöö bi ŋäc raan mi gak nɛy kɔn jɛ ri̱th ɛn ɛmɛ nɛnɔ. Ɛn ri̱th ɛn dan kɔn ji̱ kuecä jɛ. Ɛ cä bä raar cä kiɛth dhietdan ɛ lot kɔn kɛ pay bä dek ɛ luny kɛ jɔk kä Africa te nän kɛ today kä Norway. Then ca bä lat ɛn kiɛth dhiet rom kɔn kɔn ji̱. Ɣöö wi̱i̱ bä raar i̱ tiek ɛmɛn thok lɛn ka kueth kä ci ɛn cieŋ mi thok. Ji̱n la jɛ lat i̱ lɛ kɛn ɛ bä raar i̱ bi raar ɛ cu rial kɛ bɛ rɛ muc kɛ mɛ gap. Yes. Mi ciɛ ji̱n yɔ̱ŋ di rɛ muc kɛ mɛ gap. Mi ciɛ ji̱n yɔ̱ŋ. Ciɛ ji̱n yɔ̱ŋ di rɛ muc kɛ mɛ gap. Ɛ cäŋ kɛ raar muc kɛ mɛ gap. Ɛn nyɔ̱ɔ̱ŋ mi wä kɔn nhial wä kɔn rɔ thur kɔn ji̱ thilɛ mɛ gap without anything kɛ pa̱ny kɔn ɛn kɔn ji̱ kɛ lɛt kɛ cop kɛ nhiam. I don't think Nyabuay di riŋ a leny. Ɛn cikɛ ji̱ kɛ bä kɛ ignore kɛ tɔ diaal ɛ tɔ ɣöö di ji̱ kueth cɛ guic ɣöö thilɛ luɔt ɛn kueth dä kɛ ji̱. But ɛn cɛ jiɛɛn kiɛ cɛ jiɛɛn wëë kä family. Min bi ŋa̱c ɛ gɔaa ko la wi̱i̱ kä family dä. Wi̱i̱ mal ɛ nööŋ rɛc, wi̱i̱ nyɛ mal ɛ nööŋ rɛc, wi̱i̱ wat kɔ diaal wi̱i̱ kɛ nööŋ rɛc, wi̱i̱ Gaa-jiök diaal wi̱i̱ kɛ cɔl kɛ lir. Gaa-jiök ma dee kɛ jiök ɛ Nyabuay ma dee kɛ jiök dee dap kɛ gat kä Gaa-jaak ji̱n ki̱n dap kɛ gat kä Gaa-jiök. Thil i̱ gat Gaa-jiök kä ɣän i̱ dap biɛ la ɣöö kɛn cɔw du li̱w ni gat ɛ ci cɔw ci gua̱n li̱w. Dap ni ɣän ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ ni kä Kuoth Nhial ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee dap kɛn raan kɛ ɣöö thil ka̱n ɛ ben ŋa̱c ɛ ɣöö te Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök cikɛ dee dap ka̱n ɛ ŋa̱c. Ɛmɛ cä ŋa̱c ɛn tämɛ ci Gaa-jaak cikɛ dee dap kɛn Gaa-jiök. Cɛ gua̱a̱ wee cä ŋa̱c. That why bä cop kä family. Cien family cien ɛ bi päl. Cien family cien ɛ bi päl. Family la family du ɛn ram mi la family du cien ɛ päl. This time around cien ɛ päl. Kɛ ɣöö ji̱n dee ji̱ lueek ɛ kɛn dee jiɛc jiök kɛ Nyabuɔy mi li̱t kä social media jiök ɛ kɛ ɣöö män diaal a ka päl ɛ kɛn diaal tɔ ci raan gak raan kɛ thupɛ, then it's okay. Bi loc kä lany. Ji̱n bi lo̱k kɛ ira cuŋ i̱ nath bi ku lo̱k ruac thaar ba par rɔ. Lɛr Gaa-jiök. Ɛŋa ku la lɛr ɛ kä ji̱n ci wä kä Gaa-jiök ci wä dap ɛ gat mi mi̱i̱ŋ mi ji̱th ɛ ben töl kɛ roc. I'm lucky woman kɛ ɣöö cä wä no̱o̱ŋ ni gat mi gɔaa kä Gaa-jaak. Ji̱n ci dap kɛ Gaa-jiök kɛ gat mi jiääk. Ji̱n la ja̱ lat i̱ ŋak ɛ lër cikɛ wecdɛ kɛ lër kɛn Gaa-jiök ca wecdɛ ben yar ɛ Gaa-jiök Nyabuɔy ram mëë kuɛn kɛ mëë ba nööŋ kä Adith mëë dan ba ben thor ɛ dhɔl mëë ken thur ni ben thor kɛ na la ji̱n ba ji̱ bi luɔc jɔk kä Adith kɔn ɛn ɛ la ji̱ a thor ɛ nɛk kɛn ɛ dhɔl. Luɔ̱m kɛ ji̱ dhɔl kä cɔw dua̱r dee wec ca i̱ nööŋ bi ben gör kɛ yio̱w kä Adith. Cua i̱ bi luɔ̱m ɛ dhɔl. Mëë dee kɛ ji̱ lɛ ŋu. Nyabuɔy ca ji̱ kä ŋämä thur ni nyiee muɔr, to be honest with you. Ɛn watdu mi tek kä around the world mi tiak tik. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ this time around. Ta̱a̱ kɛn watdu this time around, ɛn wat mi la watdu. Wa ji̱n ni ci mandi̱n. Ɛn ram mi la raan ci mandi̱n. Cɛ kɛn this time around. Believe it or not. Ɛn cɛ ji̱ ben päl mëë ci na ruac kɛ ji̱ cieŋ ci kɛn jiök kɛ dhun in Nyabuɔy kuɛ päl bi na ruac kɛ Nyabuɔy. Bi na ruac kɛ Nyabuɔy kɛ ɣöö Nyabuɔy kɛ yɛn ci yɛn ji̱ cieŋ yɛn jɛ mi kui̱ci yɛn wän. Ba päl ɛn cɛ biɛt pä kɛ ben rɛmɛ kɛɛliw ɛn i̱ ruac ni kɛ pay bä däk män te kuay luc pay wäl ɛmɛ. Date 30 today kä pay wäl. Jɛn kuacɛ la luc ɛ koc ci luny kɔɔr. Kɛ jiök mi ka̱n yɔt ɛ ka̱n yɔt ɛ gɔaa la luny jɔk. Ji̱n yɛn ta̱a̱du kɛ jiök kɛ ji̱n la yɔt ni puɔ̱nydu la dee nyin kut tin tekɛ ji̱ te ŋa̱cä. Ka̱n cop kä family du around. Ɛ bi family jɛ kulɛ wä ŋa̱c ɛ wee jiɛkɛ. My message kä ji̱ ɛ ɣöö nɛnɛ bi dhil ŋa̱c ɛ ɣöö family du kɛɛliw ba cop kɛ ji̱n. La rat diɛn wa kuth i̱ bi wä yɔt kɔɔr. Ka̱n thilɛ ri dhɛn kä ji̱ ɛn kä media ŋuam thilɛ ram mi la cak tiɛm ni jɛ piny. Ɛ bo ɛ bi raan kulɛ ben jiök kä ro̱o̱da ŋu ciël ɛ kueth ɛ wal ŋa. Thilɛ jɛ. La bä ni yɔ̱ŋ kä bi kɛn a ben kueth. Kɛ jealousy kä kɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ni raan kä cɛn tekɛ jealousy tekɛ naath. Ji̱ ram mi a ruet kɛ cuɛ ɛn ciek ben tiɛw cɔl i̱ Nyakim jak i̱ nyäkdu. Kɛ cɔw mi ciɛ cak te duel yɛn jɛ cɛ ji̱ ba̱ny piny. Nyakim jak ɛmɛ bä ɛ ciɛ närä. Mi cäŋ tëëkɛ mi dee lo̱k ɛlɔ̱ŋ dee päl kɛ ɣöö social media cɛ yɛri ji̱ cin. Thilɛ mi cɛ dui̱r kä duŋdu kä thilɛ mi cɛ lar kɛnɛ ji̱ luäk. Kɛ ɣöö cäŋ cɛ ji̱ luäk cɛ ji̱ dee luäŋ kɛ mi luäk ji̱ kɛ ɣöö Nyakim ci kɔn kueth ɛ Nyakim kulɛ ben ɛ watdu today bi bɛ lar. Kuɔth kɛn kɔn ŋa kui̱ la kuth yɛ raan ɔ Nyabuɔy kä ji̱ la bi̱i̱ raar kɛ yɔ̱ŋdu mi dan tuɔk yɛ kɛ jɛn duŋ nyɛ moc mac kɔl ɛmɛ. Ɛŋa la ji̱ a kuth kɛ raan? Ji̱n la bi̱i̱ raar. Mi dan ciek ɛmɛ cuali Sarɛ nyɛ ruac gat wec ca yɔt kä. Mandan kɛnɛ puɔ̱nydä kɛnɛ wä rɛy kɛ ɣöö dɔ̱ŋ diɛ jɛ ti la ti gua̱a̱th tekɛ network. Because kɛn nɛy diaal ti lɛ kɛn ruac nɛnɛ. Ala nyam cuali Nyabuɔyɛ. Mat kɛn jɛ thok kä Gaa-jiök kɛ ɣöö Gaa-jiök cikɛ rɔ̱kiɛn jek lɛ kɛn naath kueth kä media. Of course Gaa-jiök dɔ̱ŋ dee kɛ naath kueth kä media, but dan kan mi kueth Gaa-jaak, Gaa-jiök kan ma lat kä media kä cien kueth kä media. Ciɛ raan kueth. Lɛ raan kä wun ŋɛ ko jealousy kä kɔn thil gua̱a̱p bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ji̱n mi ci wä kɛ England, ci wä kɛ England ci ka giek ca pur ji̱ kɛ ci wä pɛn piny kɛ thol luny. Kɛ thol luny. Thilɛ mi ci wä jek, thilɛ cɔw wä ci lɛ wä jek mi ti duel kɛ jɛ. Nɔmɔ cɛ go̱r. Ɛn ci jiök ni wal ɛn cɛn a go̱r bi ko̱r wun kɔn ji̱. Kä ci ɣöö nɛnɛ kuecä ni min di lat kɛ ji̱. Ci ɣöö kuecä ni min di lat kɛ ji̱. Okay. I don't want your comment, Nyamoy Michael. Ji̱n, please. Ji̱n, do not comment on like that. I don't want your comment, ji̱n. Because Nyabuɔy jɛn in no̱ŋ ji̱. Cuɛ go̱r ba turn around you. Okay? Cuɛ go̱r ba turn around you. Ji̱n ɛ jiök Nyabuɔy bɛ na kuth. Liŋɛ gɔaa. Kan mi ruac i̱ Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök. La ruacä kɛ ruacnikä. Ɛn bä cua cu guic i̱ ɣöö cien bi go̱r bä ruac kɛ ji̱ ji̱n Nyabuɔy. Ci ji̱ ignore mi ci loc kä kɛl ca loc betdä. Bi ku wa ti muɔl muɔl yie kɔl kɔl kɛ kɔl kɔl a ti muɔl muɔl. A ti muɔl muɔl. Inɛnɛ bi wa ti muɔl muɔl thar ciöw ni nath. Dee yie cɔl. Dee bä ruac ɛŋuni la lät itɔ. Kɛ ŋuni la lät itɔ. I don't care about police, ci lim ni kɛ gua̱a̱c ɛ bɛɛr dan ken ɛn cop police ni muɔc. Police ci cop ni wal mi la cupɛ dee cop. Okay. I don't care about police. Ca ŋäc scared around. Liŋa ni gɔaa ca ŋäc scared around. Nyabuɔy mi ken ciötdu nööŋ mi dan ken ciötdu kɛk rɛy duɔ̱ɔ̱rä cien dee nööŋ rɛy cien dee drug in. Ca ŋäc scared kɛ police Norway dee kɔn diaal thi̱n. Okay. Cuɛ scared kɛ police. Cuɛ scared kɛ police, let me tell you. I don't care. Bring police. Ni kɛ pay bä dee ci lat a bi ben kɛ police and then I'm waiting. I'm ready to wait for police. And then cu comment, I don't want your comment Nyamuɔc because this time around cɛn deal kɛ ji̱. Liɛpɛ ni police mi bi ben kɛ jɛ. But bä ciötdu dhil kɛk anytime mi cɛ ben bä kɛk bä kɛk because I don't care. Okay. And then cä ji̱ ignore mi dan cä la nɛnɛ ɛn cɛ ni go̱o̱r bi kɔn tekɛ mi lat kɔn because mi lat kɔn kui̱ci jɛ. Okay. Mi lat kɔn kui̱ci jɛ. Ruac i̱ baaŋ. Peki ɣöö ci wä raar ci kuëth ben i̱ Gaajiök kɛn Gaajaak. Gat wi̱c ka̱ŋ thil ram ci lat i̱ Gaajiök kɛn Gaajaak. Nɛy ti ram yɛ ci lat ɛ Nyanthiew Nyandɔc. Nyanthiew Nyandɔc bä cɛ ben give up cɛ biɛt kɛ biɛt cɛ ben päl. Ɛ nya bil puɔc kɛ kɛn ɛ da̱rɛ wä tɔ̱ ti ci ruac i̱ Gaajaak Gaajiök. Kɛn da̱rɛ wä cakɛ cu ignore. Ɛn ɛ diaal cakɛ päl kɛ wä ci jɛn kiss ɛnɔnɔ. It's not all about Gaajaak and Gaajiök because a particular person mi ci jek mi ca wä involve some people because of money. So it is done deal there. Thilɛ ram ruac thi̱n. Mɔ kuɔ bi kɛ bi ben kueth bi ɛ ben kueth bi ran idiɛn wä kueth bi ŋä wä marriage. Really ŋän dee yɛ luäŋ a käp piny a ji̱n. Bi ku ben nyuur kɛ video mi la guic kɛ nɛ diɔk nɛ ŋuan. Thaar baap kɛ gaat te ciit ciit ko̱o̱r. Ɛn dee yɛ luäŋ a käp piny ji̱n dee yɛ kueth ji̱n. Kä jiök mi cɛ yɔ̱ŋ ci na tin rɔ̱ kɛ jɛ köör raan cɛ bi kac. Jiök mi cɛ yɔ̱ŋ ci na dhɛ tin rɔ̱ kɛ jɛ ŋä ca bi kac jɛn jiök ɛmɔ. Kɛ ɣöö jiök mi cɛ ji̱ kac la yɔ̱ŋ. Mɛn ci ku yɔ̱ŋ kɛ whatever the reason kua kɛn gat da̱r la wi̱i̱ kä bi ŋak dee a gua̱n gat du cɛ pɛn thi̱n. Bi wee kä bi ŋak dee a gua̱n cuɛɛni cɛ pɛn thi̱n. And then ci jiäkni ɣöö bi luɔ̱ny rɔ̱ kä media bi na kueth kä ji̱ ben tiɛm i̱ ba yikɛ kueth cieŋ i̱. Kä cikɛ kueth kä ciöw te ciöw ci jek thi̱n cikɛ kueth. Cikɛ kueth cɛ ŋi̱i̱da. Ji̱ ram mi thilɛ ɣöö nɛnɛ relationship ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ kiɛ gua̱a̱ ca gaat dap thi̱n ɛ bä ji̱ kɛ bä kɛ luɔth. Ɛn mi ɛ biɛt ɛ cɛ ŋi̱i̱dan ɛ luɔth ɛ ji̱ kɛ jɛ ji̱n ɛ ji̱n ɛ ciɛ waw. Ɛn dɔ̱ŋ ji̱n di ilɛ biɛt kɛ ɣöö cä biɛt cɛn go̱o̱r bä ruac kɛ ji̱. Cɛn go̱o̱r bä ruac kɛ ji̱ this time kä ji̱ päl. Then cä guic kucä continue for which reason ŋa̱t di kulɛ luɔthɔ kä ciɛ luth. Kä ci family du ci luth. Why bä family du wä respect kä ci family dä ci respect kä ɣän kuäcä mi naan lat kɔn ɣän kɔn ji̱. Cɛ wä kɛ Africa kɛ bi̱i̱n ti la tɔ̱ɔ̱c kɛ na nya buay really bi̱i̱n kɛ kɛn ti bi̱i̱n ti di tɔ̱ɔ̱c kɛ cɛ kɛ ji̱n cikɛ mɛ kɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ mɛ ti. Bi̱i̱n ti di tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ bi̱i̱n ti ka̱n kɛ ba̱ny kä Africa mi cɛ wä cä kɛ go̱o̱r bä kɛ luɔc jɔk kɛ ŋa̱c jɛ tekɛ kɛ ruac mi bä lat kɛ nya buay kɛ nɛ nyan ciɛw and then cɛ kui̱dɛ bä lat kɛ nyan ciɛw kɛ nɛn mi dan. Sorry nyan ciɛw kɛ bä la ŋot kɛ kɛ ciötdu kɛ media. Because kieth kɛl mi cä ciötdu wä kɛ thilɛ mi cä lɛn mɔ bi runi. Ɛn puɔ̱nydä ca go̱r ɣöö bä ben kä ji̱ kä la video kɛ kɛn bi̱i̱ni ti. Kɛ ji̱nä ci confuse. Mɔ na bä thuɔ̱k. Ɣöö nuääri min ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk la ji̱ a ga̱a̱ckɛ la ji̱ a ga̱a̱ckɛ riɛk in ci jek la ji̱ a ga̱a̱ckɛ kɛn ci kɛn mal go̱o̱ri bi kɛn käp. Ba ji̱ mal luäk kɛ nyuuri ba ji̱ nyuurä kɛn. Yɔ ci na kulɛ wä wä na kä ji̱ bɛ kulɛ wä too late ji̱n you going through a lot. Kä tin lätdi. Because nhiamdu bä cɛ puɔth ala nhiam cik. Ti kɛ strength somewhere. Ti kɛ strength ti ŋua̱ŋ kɛ ji̱ kɛn. Ji̱n mɛ la naath ji̱ ŋa̱k ɛ lär lär mɔ ɣän cä lɛ guic ni ɛ bä ca mi thuɔ̱k mi la lɛ lɛ kɛ ni ko̱r arɔ diɛn cä pi̱th ɛ te ram thi̱n. Ɛn nyɔɔk ɛmɛ ɛn ciek mi ci cɔwdɛ li̱w dee dap kɛ ɛn raan kä thil ram dee ŋä kueth. Mi ram mi ŋi̱ny ŋɔak kɛ dee kueth kɛ ɣöö cien a go̱o̱ri dee kɛ dap dee kɛ ka̱n raan kɛ gaatkä. Dee kɛ dap kä ji̱n mi la ben nyin wut piny la lo̱k ni ci wut ba yi ɣer yi kuän. Kuän dɔr kiɛ kuän nyɔp ba yi bɛ ba̱ny ni piny. Ji̱ ram mi ci kuoth ɛ bi leth kɛ cuɛɛk cɔw mi ji̱ di̱t mi ku yɛl ɛ tuɔ̱ŋ rɔ kɛn jɛ cɛ yɛ bi leth kɛ cuɛɛk da̱ŋ rɛw. Ci yɛn te kɛ cuɛɛk da̱ŋ rɛw yɛn jɛ. Cɛ ji̱ da̱a̱p cuak da̱a̱ rɛw. Kä bëë kɛ ɛ gar mä kän mä dap kä bäny ji̱ piny. How do you feel? Mi ba̱ny kɛ ji̱ piny ram ci da̱a̱p cuak da̱a̱ rɛw kä bɛ ji̱ ba̱ny piny duëël. Ɛ bi lɔ dör kä England kä ruaadu. Cu ji̱ ɛ ji̱ ram mi dee runi cuɔ̱cdu. Ɛ ji̱ ram mi dee go̱o̱r warɛgak ni ku mäth. Yɔ ci warɛgak ni ku go̱o̱r ɛ mäth ɔ, then dee kɛ di̱t cu nyuur. Ɛn ram mi ti kɛ kiɛth kɛ jɛ di̱t cu ruac kɛ jɛ, but ɛn kɔ di̱t na mi ku kɔn ɛ tuɔk bä thil kuec ɛ kiɛth dee kɔn ji̱. Nueeri lɛ kɛn wa nɛn Ramadan in ci min te kä ko̱o̱r duundä tëë kä public. Lɛ yɛn wa nɛn kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ci Nyabuɔy i̱ cɛ bä loc. Ɛn cɛ biɛt nikɛ pay bädäk. Aman mi ciɛtä nikɛ cäŋ a jɛ rɛw kä pay bädäk ka ruac kɛ Nyabuɔy. Nyɔk. Cɛ loc kä lät kädɛ latdɔ. Nyabuɔy ti nɛ kɛ di la jɛ wa jiök kuänh naath, kuänh naath, kuänh naath. I don't know. Kuänh mɛ kuën a la kuänh kɛ jɛ mɔ ɛn ka̱n mi ruac kɛ cäŋ kɛɛl i̱ Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök because thilɛ gua̱a̱m mi ci dap thi̱n mi di ji̱ kɛ wa lɛl i̱ jiäk, thilɛ gua̱a̱m mi ti kɛ wat thi̱n kɛ Gaa-jaak kɛ ka̱n dap thi̱n ta̱a̱ kɛ wat. Man gua̱a̱r mi cɔal i̱ Nyalaŋ Lual. Ɛ nyɛ ci nyɛ ja̱a̱nɛ. Man gua̱a̱r dɔ̱ŋ mi cɔal i̱ ala pal gaŋ gaŋ ku gua̱a̱r la dieth. Pal cɔal ɛ pal bo̱o̱th thɔ̱c go̱ŋ. Ɛ nyɛ ci nyɛ ja̱a̱nɛ. Thilɛ reason mi dee wä ruac i̱ Gaa-jaak man maar ɛ nyɛ ci nyɛ thieni. Ma län ca kuɛn ɛ ci cany ca pi̱i̱th thieen cany. Thilɛ reason mi dee Gaa-jaak wä nööŋ rɛy duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ci Gaa-jaak wänɛ, ci Gaa-jaak wänɛ. Thilɛ jɛ ci Gaa-jaak nɛmɛ lɛl cä ŋa cä mal ɛ tëë wi̱i̱dɛ mi tëë kɛ ram mi la ja̱ liŋ kä media jɛ lär ɛ ŋa jɛ gɔ̱r piny mi cä mi lat kɛ cäŋ kɛ. Mi ci gat wi̱c ka̱a̱ŋ a lar nɛnɛ kɛn män la wä kä Africa. Kɛ man ni kɔ bi nɛy kɛ dhil kuɛn pi̱c kɛ ɣöö mi wä raan wä kudiɛn bi raan kɛ wä jaat tɛth lo̱ckiɛn ɣöö ni dhil tɛth jaŋ lɔc nath kɛ jaat dee tɛth kɛ ɣöö dee na tɔ̱ɔ̱c. Bi nɛy lɔcdiɛn wä jaat tɛth kɛ kä bi nɛy yio̱o̱kiɛn wä cam. Well, I deserve ɣöö di ruac thi̱n ruac ɛmɔ because I am a woman too. Though ka̱n kuɛn kä Africa kiɛ cä kuɛn kä Africa thilɛ mi dee ŋä pii ruac thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti yär kɛ ŋi̱thdiɛn ɛ kɔn ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ rɛydiɛn ɛ ɣän ciek. Piɛliŋ ciek media piɛl ciek mëë cä piɛliŋ piɛl mëë ti ruetdɛ kɛ gaatku. Mëni mëë ca ji̱ rɛt biɛt ni kɛ biɛt ɛ cɛn ɛ go̱r bä ji̱ ji̱k thi̱n because ruetdi kä ɣän ciek ŋa̱cɛ pɛny la tekɛ ruet. Ɛ nyɔk ca ji̱l ci la bä dap kam liɛ kɛ gaat ci dääk dee ci dääk dee cual i̱ dääk päth. Ci kɛ dääk päth gaat ti premature, then ca ji̱ rɛt ci la päl kä bä lɛl i̱ gaatku rɔm ci teni kɛ 2 years kɛ kɛ gaatku. Kiɛ ci gaatku tekɛ 1 year, ci kɛ 1 year kuänh dee ci gaatku ben tekɛ 1 year kuänh ŋa. Okay. Cä biɛt cä piɛl liŋdu cä piɛl kä ɣöö ji̱n ciek ku wä through. Ɛmɔ ku ŋo̱o̱ thi̱n bi rɔw ŋu bi kɔŋ ben bi raar. Gaa-jiök kɛ lir. Inyär Gaa-jiök iŋɔk kɛ lir. Ŋa kɛ lir. Ci rɔ kulɛ päl ji̱n kuäär. Ci rɔ päl. Ci rɔ gɔ̱a̱n kä cikɛ ɣɔn mɛ ja̱a̱ŋ kä cär köl ɛ ti kɛ cɔw jäŋä. Kä Norway gua̱a̱m ɛ ti kɛ cɔw jäŋä kulɛ puɔt kɛ duŋ jäŋä. Kä England ti kɛ cɔw da̱r rɛw thi̱n. Ti̱ni̱ kä. Ti̱ni̱ kä. Bi la dhol Gaa-jiök. Bi la dhul yɛ ci kuɛn yɛ kulɛ da̱kä jɛ. Ti̱ni̱ kä ti kä ram amit ti kä nɛy tin tha̱a̱ŋ ti kä car muth kiɛ ti̱ni̱ kä. Ɛn wee car muth ci big deal kɛ ɣöö ciek kɛ li̱w dee kuɛ di car muth. Because mi ci ji̱n car muth di dap di. Kɔn kuoth media kuoth kɔrɔ ŋa̱kɛ car muth, ŋa̱kɛ car muth. Yes. Mäni te dhorikiɛn wakä car muth. Ŋa bi kulɛ kän kɛ car muth bi kɔn naŋ nhiam ji̱thɛ. Thilɛ ram bi kän i̱ ci ma car muth. Mëë la liɛŋä kɛ nyit ben tiɛw dee thin kä yuni mi̱thi ma liɛ kuɛth ler mɛ bɛ ji̱ kuɛth niɛn tämɛ ler mɛ la wuɔ̱ny mɛni. Lotdɛ rɔ puɔ̱nydɛ dee raan a dhil jiök inɔ cɛn dee gaak a jɛ kɛ ci big deal. Ci big deal. Mi di jaat di lɔcdu a tɛth ɛlɔ̱ŋ mi jɛn kueth mi cɔal i̱ car muth kä ji̱n ti kɛ gaat da̱ŋ rɛw kɛ gua̱n kiɛn da̱ŋ rɛw kä England kä ci ji̱n car muth. That is fine to me too. Nhɔakä jɛ. Mi ci ji̱n car muth nhɔakä jɛ. Nɛmɛ ɛ mɛth mi lätdi kɛ ɣöö nɛnɛ la wa wi̱i̱ kä nyin nyiet i̱ Gaa-jiök. Bi mɛth ɛmɛ bɛ rɔ kulɛ bä luɔ̱c na kä ɣän pɛl lanyɛ nɛy diaal kɛ pɛl cä na go̱rä ba drag in kɛ raandä mi la watdä. Kä thilɛ ram mi dual kɛ ma ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛni ɛ media thilɛ ram dual kɛ mi cä nhiamdä cak riet Facebook rɛ la ɛn ɛ ruacɛ la ɣöö ŋa̱cɛ jɛ thilɛ ram dual kɛ. Kuën Gaa-jaak cɛ ben a riɛk nɛy. Kä kuën Gaa-jiök cɛ ben a riɛk nɛy. Ji̱n mëë däk kɛ ji̱ kɛ cɔwdu ci däk kɛ ɣöö kam Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök. Däki kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛɛndu ci rɔ liŋ a jɛn ta̱a̱n tekɛ ji̱ kulɛ bä nööŋ media ciaŋ ɛ tekɛ ji̱ cieŋ kɛ nyäŋniku. Kɛ ɣöö la ji̱ raan. Tëë kɛn män kɛ kɛɛl ci rɔ liŋ kɛ na. Kɛ that behavior ɛ tekɛ jiö. Ɛ kɔn ruacɛ kɛ wumi ci cɛ miɛt. La puɔc ɛlɔ mi ɛn dee media, dee media dee päl. Jɛn da̱a̱ ruacɛ kɛ ɣöö ti lat di cik cak liŋ. Cak liŋ. Nadin cak liŋ. Jɛn kual dhɔk di dhol ben tiɛw tɔnɔ. Ji̱ ya mɛt kɔn mi ci nɛy kɛ go̱o̱r nɛy kɛ ji̱ ya mɛt kɔn ca randɛ päl. Ca randɛ mɛ ɣer yɛ kuän mi a thal a duer. Ɛn ci randɛ dee ɣer yɛ kuän. Cɛ dee ɣer. Mat ti ji̱n thuɔ̱k ɛn bä la̱t ji̱ ɣöö ciɛ muɔɔri diaal this time. Thilɛ ram mi cak kɛ ni ram mi teti. Bɛ rɔ liŋ. Ma gɔaa mɔ ler. Mëë nyi muɔɔr wä ni cɛ wä ben kɛ gat. Luɔm kɛ jɛ kä tëëkɛ cɔw rɛ duel kä Canada. Ɛn i̱ cɛ wä ben raar kɛ cɛ wä ben kɛ gat. Ɛn i̱ jɛ ler thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ luek this time, I have preached them out kɛn cie mo̱o̱ri. I have preached them. Because ca ji̱ luek kɛ kɛn kuthi naath kä ca kuth tɛ wä ruac kɛ gua̱n dhuaar bä. I̱ nyamɔ i̱ bɛ yɛ kuth. Like really? I̱ nyamɔ cɛ na liŋ. I̱ cɛ na liŋ. Okay, mi cɛ na liŋ bɛ na liŋ this time. Bɛ na liŋ kɛ ɣöö mi wa̱i̱ cop kä yɛn family bɛ yɛ liŋ. This time bɛ yɛ liŋ. This time bɛ liŋ. Cɛ na liŋ. Okay, mi cɛ na liŋ. Mi pek a puɔ̱ny ni ŋän dee päl. But la mal ɛn wa nöŋ rɛc bɛ nyɛ mal ɛn nöŋ rɛc bɛ nöŋ rɛc bɛ family da nöŋ rɛc kɛɛl yɔ thok dhɔr gɔaa lul kuɔth. Bɛ wä kä Gaa-jiök diaal. Bɛ Gaa-jiök diaal bɛ kɛ wä kueth. I̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi lo̱k kä. So bä ciɛ man kulɛ pal ŋa. Bä ciɛ man pal ŋa kä tëë ciɛ man ti lër yic jɛ. Tëë nyiman mi lër mi yic jɛ bä kulɛ pal ŋa. Bä pal ŋa. Bä pal ŋa. Ciɛn bä päl kɔ ci kɛn a lueek kɛn ɛ yɔ̱ŋ ca päl. Okay, yɔ̱ŋ mi ca päl ca ciɛ man yɔ̱ŋ mi päl. Ciɛ man yɔ̱ŋ ka̱n kä mi päl. Ta̱a̱ kɛ energy this time. Bä kueth ni bɛ lɔc naath wi̱c bi raan bi ci jɛ nyɔk la ruac kä media ni mɛ. Bä kueth kɛ kueth ni mi bi ram rɔ wä luäŋ ni kä rɔadɛ la jɛn. Ɛn ni raan bä bap. Kä family kɛ liw, community kɛ liw bä bap. Thilɛ mi cual kuoth ka̱a̱c. Kɛ yɛn ti yɛn kɛ elder, dee yɛn nyuur dee yɛn la ram la Gaa-jiök diaal kuethɛ kä la family kɛ liw kuethɛ. A lueek kɛ ko̱r nɛmɛ run bɛ ben pany ni nath. Kɛ yɛn nuɔ̱ri yɛn wa ŋui̱ni mi lat kɛ rat diɛn. Cieŋ ëëdan ci na la ruac, Nyabuay ca nyuak. Ɛ Nyabuay nyuak, ɛ Gaa-jiök. Kä Nyabuay, bɛ ɛ kueth, bɛ ɛ ŋa kueth. Kueth ɛ ɣä, kueth ɛ nyɛ yieen kuɔth, kueth ɛ nyɛ kiɛri, kueth ɛ nyɛ mal nyɛ kuaŋ, kueth ɛ Gaa-jiök diaal jɛ rɔt. Ram mi ci lo̱k cɛ dee bɛ raar. Ram mi ci lo̱k cɛ dee bɛ raar. Dee lim ni ŋa, ŋän kuäär kiɛ kɛ gaatkä. Kä kueth ɛ na without reason. Ɛ wee luäk ɛ na duer. Ma luäk ka wa̱i̱ni na dhɔn te ɛ nuŋ kɛn kɔn canɛ kɛ ka̱m ŋu. Mi cä kuec lɛ luäk jɛn ci dee tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö cä kuec luäk. Ɛmɛ jɛn ɣöö mi go̱o̱rɛ luäk dee na jiök go̱o̱rɛ luäk dee ciöl yio̱w. Kɛ ɣöö jɛn cu jɛ gua̱a̱n tëë thi̱n kä England dee ciöl yio̱w, of course dee ciöl yio̱w. But mi kuethɛ ni naath la bakɛ kuethɛ ni naath cɛ kulɛ moc ni nyi̱r mi di̱i̱t kä social media. Tëë mool mool kä thaar ciöök ni nath. Tëë mool mool yiëë kɔl kɔl ŋak cɔl yɛ rɛc ɛn nɔmɔ wa̱a̱ lar. Ŋak ya cɔl bä thil mi pɛn thi̱n. Kɛ lër kɛ Gaa-jiök i̱ ɣaa wi̱cda däk ɛ kɛn. Wecdun yɛn aŋa? Wecdun yɛn aŋa? Ni ku yɔ̱ŋ naath ɛ gɛɛr nɔ bɛ na gɛr bɛ na gɛr. Ni yɔ̱ŋ. Wec mi thilɛ ja̱a̱ŋ ji̱n i̱ wec mi com mi ci nɛy lɛ ben a walɛ ci nɛy lɛ ben lɔ̱ŋ. Dhɔrun kɛ language la lat jɛ. A ci nɛy lɛ ben kiɛ ci nɛy ben mi thaar ci nɛy thiɛk a yɛ kä ci a thiɛk a nɛy. Dee gat Gaa-jaak näk ɛn walɛ ɛ te gat Gaa-jiök thi̱n, dee gat Gaa-jiök näk ɛ te gat Gaa-jaak thi̱n. Mɛn i̱ nathɛr mi tëëkɛ mi ji̱k thi̱n mi ci Gaa-jaak wä thi̱n dee na but kä media lat kɛ jɛ ci Gaa-jaak ci Gaa-jaak ben ci Gaa-jaak ben. Mi ci jɛn ɣöö ji̱n yɔ̱ŋ mi ca päl thi̱n kä yɔ nɛy ti kɔn kulɛ lɛ jek bä i̱ cikɛ yɔ̱ŋ bi kɛn a ben a lat ɛnɛ te Nyabuay ca nyuak. Imagine nɛy diaal cikɛ yɔ̱ŋ kä social media ɛn diɛw jɛ kɛn ɛn puɔ̱nydɛ kɛ rɔɔdɛ ɛn nyɔk ka̱n yɔ̱ŋ. Kɛ ɛn mi te raan kɛ duel a lar ji̱ jɛ ti kɛ duer ɛn ka̱n yɔ̱ŋ. Nɛy diaal cikɛ yɔ̱ŋ. This time ɛn raan. Cäŋ ɛ ri̱i̱t mia̱ thi̱n mia̱ la yor ni yɛ cuan ni gua̱a̱mɔ. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn in pal kuoth a pal ya thi̱n ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. This time cɛn kɛ päl mɛ ji̱ luäk kun. Bä kɛ drag into the point mi ci raan bä nhɔk. Okay. Ni na kua luny jɔk jiɛl i̱ bi na bä na ji̱ luäk kun ɛ cɛn a bi nhɔk. Cɛn a bi nhɔk. Okay. Ɛn cä yɛ guic kɛ gua̱a̱ bär ci bia nyam ɔ bia luäk ki yɛn a luäk la yɛn wa käny raar kueth kɛ nyam ci Gaa-jaak dual. Mɛ la naath ɔ kueth mɛ mat yɛn ɛ kɛ jɛ kueth ni naath bi naath kulɛ ben dual. Ɛ ta̱a̱ naath kä Nathir dee nɛy diaal ben ta̱a̱ naath kä Gambɛl ɛ ci naath ci Gaa-jiök cikɛ ben mi dee naath ben kueth kɛ jɛ. Mi dee ben yuth ɛ la tuur cia wecda thiäŋ cia dhara thiäŋ ci yɛn ben ɛ jiök ca yɛ joc dhɔrun. Ɛ jɛn mi dee latkɛ mɛ wuni. Kä cia rɔ̱dun luäk mɛ ci ŋak a lat ɛ jiäkä. Ɛn this time ŋäc yɛn ɛ ka̱n mi ruac kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kä media ka̱n kɛ mɛ lat. Cɛ na go̱rɛ bä ruac thi̱n. Cɛ na go̱rɛ bä ruac thi̱n. This time around cɛ go̱rɛ bä ruac thi̱n kä cɛ go̱rɛ bä kɛ involve thi̱n kɛn Gaa-jaak ki Gaa-jiök bä kɛ lɛl Gaa-jaak Gaa-jiök. Because lɛ nya buay kueth Gaa-jaak Gaa-jiök. Kä ci yɛn a luäk. Yɛn lani jɛ cɛ yɔ̱ŋ. Raan dee yɔ̱ŋ ɔ tëë wi̱c kɛ na kɛl mi̱th. Tëë yɔ̱ŋ la mi̱th. Yɔ̱ŋ mi̱th ɛ kuän. Ki yɔ̱ŋ ɛ jɛ media. Tëë kɛ lär mi te family de kɛ character lär mi dee wä ruac kɛ nɔŋ. Kɛ mi lu tëë kɛ character yɔ̱ŋ lär. I mean. Bi ben ruac ji̱ na dhi ŋak kɛ lär ŋak kɛ lär kurɛ lɔ päl ti kɛ cɔw di nya buay kuɛn kɛ. Cɛ gi̱macdiɛn ka̱mi. Ku gi̱macdiɛn nööŋ bɛ kulɛ thia̱a̱ŋ ala pul nööŋ gi̱mac. Cɛ yi ka̱m cɔw ku. Ci Gaa-jiök Gambɛl a thiäŋ, ci Gaa-jiök Gambɛl a thiäŋ, ci kɛ dhɔr a thiäŋ. Mëë bä na kärɔ bi ji̱th. Bä ni kɛn Gaa-jiök mëë cikɛ nyieny kɛ lɔw kä ci na nyieny kɛ jalap ci nɛy diaal ben ni kɛ ko̱r jalap ci nɛy diaal ben kä i̱ ta̱ŋ kä ɣöö dhɔran kɔn diaal. Mëë ci Gaa-jiök lɛ tekɛ riɛk kɛ lɔw kä cikɛ ben kä piny idu. Ci kɔn diaal baŋ ben jek. Canɛ ben kä kɛm ni ca kɔn ben nu raar kɛ ɣöö rɔ bi ji̱th. Ji̱n bä ci lɛ jiɛn tuuc ci wä ni ka Asosa. Ŋu lɛl jiɛn ci wä ji̱ ka Asosa bi puɔm mi go̱thin ci jɛn wä ji̱ rɔ bi ji̱th. Ci jɛn situation te ŋɔ̱ŋ na go̱o̱li. Ko̱r na thɛr mi ca lɛ yuni jɛ la tuul ba yuɔth kɛ ni jɛ. Ca dhɔr yɛn däk cikɛ ben dhɔr mi da̱k ni yɛ ja̱ŋ lɛl a däk tëëk nyam mi ya kual thi̱n ɛ na thɛr. Tëëk mi ya kual kä ja̱ŋ mi da̱k jɛ. Mi dee ben yuɔth kɛ la tuul. I̱ Gaa-jaak, i̱ Gaa-jiök, this time bä ruac i̱ Gaa-jaak, Gaa-jiök. Kä thia na cuil ɛlɔ̱ŋ. Mäni ram kä ken mi ruac i̱ Gaa-jaak, Gaa-jiök. Cien dee rep päl ɛ wen ɛnɛ, cien dee ruac i̱, cien mɛ cien ɛ päl kɛ jɛ ɣöö thilɛ jɛ kä. Cien ɛ ruac i̱ Gaa-jaak, Gaa-jiök, gaa ŋa, gaa ŋa. Thilɛ jɛ kä. La latdä ni puɔ̱nydä min go̱o̱r ɣöö bä ben kɛ jɛ. Because Gaa-jaak kɛ cie ma̱a̱ri cieŋ latdä jɛ nɛ cien go̱o̱r kɛ Gaa-jaak te caŋ bi lɛ kuɛn Gaa-jaak kä cien bi lɛ gatdä mɛ teŋä cɛ rɔ̱ŋ ɛ gat ma ban diɛ yim in ɛ gat ma ban diɛ. Dee lar cien Gaa-jaak go̱o̱r. Because dee cu tekɛ wɛy mi dee ruac kɛ jɛ lɔr. But bä man gua̱a̱r kɛnɛ man dɔɔndä bä kɛ naŋ nikä man dɔɔndä kä da̱ŋ diɔ̱k diaal bä kɛ naŋ kui̱cit kä ta̱a̱ kɛ riɛm Gaa-jaak. Yet ba i̱ ben kuɔ̱k kɛ na yäŋ. Rɛy Gaa-jaak cäŋ wä kɔn thi̱n dee tɔ̱ɔ̱c raar. Dee tɔ̱ɔ̱c raar. Kä dee ŋic i̱ ɣän ŋa.